Ok, i u ovom danu još radimo jednu reakciju, ću ih još raditi, a to će biti reakcija na pjesmu Miksa Limuzina. Ok, radimo tu reakciju na pjesmu Miksa Limuzina. E da, i ovdje imam neke svoje klipove, tako da u komentarima pišite neke klipove koje hoćete da snimim, moju reakciju na njih jer ih još nisam baš gledao, tako da idemo vidjeti tu pjesmu Miksa Limuzina. Šta drugo radim? Tako da vam približim. Dobar početak. Zapravo ja sam tu već pjesmu već čuo, jer skinuo sam si jer sam već slušao. Ti samo ti vratiš kada padne, zaboravi na sve probleme, ja sam tu, no ne idi ove usne vreme, sanjam tebe samo ti, ili ta dobrog vina, da ljubiš tu govor, staviš mi kakav vina. Malo mi će biti se kupodire prijatelj. Nikad nisi bila. Privatni vozač, kapela, pjeva limuzina, sija kao platina, u njemu se satima, vozimo se satima, moj Bože, samo ti me zanimaš, evo ti ključevi od auta i stana, jedna samo tebe sanjam, daješ novi život, a bez tebe, ja si tebe samo ti. Ili ta dobrog vina, da ljubiš tu govor, staviš mi takav vina. Uvečer te ispred kuće čeka moja limuzina, da te pitam opet i nikad si bila. Dobro snimljena pjesma, ali na početku vi mislite da to meni šteka, ali to zapravo kod njih šteka. Vidite. Opa, nek se ostavljate. Ok, ovo je bilo sve za fit. Za ovaj video, nadam se da vam svidio, vidimo se u sljedećem.